Сыллаахтар саҥа тутуулаах диэбит аана арыллан барыгытын саҥалыы тутуулаах түмэл дьиэҕэ киирэргитигэр ыҥырабыт. Курдук туруммуттара, үлэлээбиттэрэ. Ол курдук 2018, 2020 сылларга барыта 425 тыһыынча үп хомуллубута. Биир дойдулаахтарбыт түннүктэри, ааннары, тутуу материалын барыта 200 тыһыынчаҕа суммаҕа ылан бэлэх ууммуттара. Константинов Александр Николаевичпын иккис сиртэн баһылыгабын. Ыаллыы нэһилиэктэр кэлэн соседтарбытын, ыалларбытын бу үчүгэй баайа Арчы диэтэ, Түмэл диэтэ туппуттарынан эҕэрдэлии кэлэ сылдьабыт. Бу кырдьык туталларга эрдэттэн билэр буоллахпыт. Ыалга олорор буоламмыт, онон буолана бэйэлэрэ эр дьоннор, бу нэһилиэк дьоно сэргэтэ бары түмсэннэр, субботник лотун тэрийэннэр, дьоннорун таһаараннар улахан финансирование туһа бэйэлэрин күүстэринэн тутан саҕалаан бу билигин үлэҕэ киллэрдилэр. Ону көрөн үөрэн бу дьоммутун эҕэрдэлии кэлэ сылдьабыт. Манна турабыт. Уонна үчүгэй бөҕө буолла. Биһи бэйэбит музейдаахпыт. Уонна бу нэһилиэккэ Арчы дьиэтэ, Түмэл дьиэтэ, музей дьиэтэ наһаа элбэх суолталаах. Биһи ону билэбит, бэйэбит музейдаах дьон буоларын быһыытынан онон эҕэрдэлиир буоллубут кинилэри. Кытааттыннар, маладьыастар. Биһи эмиэ тыл эһигиттэн эмиэ Арчы дьиэтэ тутуутун саҕалыахпытын баҕарабыт. Нэһилиэк көрдөһүүтүнэн, туруорсуутунан.